ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نحمده ونستعينه ونستغفره فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله وشكر كحضر الله سبحانه وتعالى karena pada malam ini dapat bersama. InsyaAllah pada malam ini kita nak bincang hadis yang ke-30. Hadis yang ke-30 masih lagi di bawah tajuk yang sama, iaitu berkenaan dengan sabr, bab sabr. Wa an Suhaib radhiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان ملك في من كان قبلكم وكان له ساحر فلما كبر قال للملك إني قد كبرت فبعث إلي غلاما أعلمه السحر فبعث إليه غلاما يعلمه وكان في طريقه إذا سلك راهب فقعد إليه وسمع كلامه فأعجبه وكان إذا أتى الساحر مر بالراهب وقعد إليه فإذا أتى الساحر ضربه فشكى ذلك إلى الراهب فقال إذا خشيت الساحر فقل حبسني أهلي وإذا خشيت أهلك فقل حبسني الساحر فبينما هو على ذلك إذ أتى على دابة عظيمة قد حبست الناس فقال اليوم أعلم الساحر أفضل أم الراهب أفضل اليوم أعلم الساحر أفضل أم الراهب أفضل فأخذ حجرا فقال اللهم إن كان أمر الراهب أحب إليك من أمر الساحر فاقتل هذه الدابة حتى يمضي الناس فرماها فقتلها ومضى الناس فأتى الراهب فأخبره فقال له الراهب أي بني أنت اليوم أفضل مني قد بلغ من أمرك ما أرى وإنك ستبتلى فإن ابتليت فلا تدل علي وكان الغلام يبرئ الأكمه والأبرص ويداوي الناس من سائر الأدواء فسمع جليس للملك كان قد عمى كان قد عمي فأتاه بهدايا كثيرة فقال ما هاهنا لك أجمع إن أنت شفيتني فقال إني لا أشفي أحدا إنما يشفي الله تعالى فإن آمنت بالله تعالى دعوت الله فشفاك فآمن بالله تعالى فشفاه الله تعالى فأتى الملك فجلس إليه كما كان يجلس فقال له الملك من رد عليك بصرك قال ربي قال ولك رب غيري قال ربي وربك الله فأخذه فلم يزل يعذبه حتى دل على الغلام فجيء بالغلام فقال له الملك أي بني قد بلغ من سحرك ما تبرئ الأكمه والأبرص وتفعل
فقال إني لا أشفي أحدا إنما يشفي الله تعالى فأخذه فلم يزل يعذبه حتى دل على الراهب فجيء بالراهب فقيل له ارجع عن دينك فأبى فدعا بالمنشار فوضع المنشار في مفرق رأسه فشقه حتى وقع شقاه ثم جاء بجليس الملك فقيل له ارجع عن دينك فأبى فوضع المنشار في مفرق رأسه فشقه به حتى وقع شقاه ثم جاء بالغلام فقيل له ارجع عن دينك فأبى فدفعه إلى نفر من أصحابه فقال اذهبوا به إلى جبل كذا وكذا فاصعدوا به الجبل فإذا بلغتم ذروته فإن رجع عن دينه وإلا فاطرحوه فذهبوا به فصعدوا به الجبل فقال اللهم اكفنيهم بما شئت فرجف بهم الجبل فسقطوا وجاء يمشي إلى الملك فقال له الملك ما فعل أصحابك فقال كفانيهم الله تعالى فدفعه إلى نفر من أصحابه فقال اذهبوا به فاحملوه في قرقر وتوسطوا به البحر فإن رجع عن دينه وإلا فاقذفوه فذهبوا به فقال اللهم اكفنيهم بما شئت فانكفأت بهم السفينة فغرقوا وجاء يمشي إلى الملك فقال له الملك ما فعل أصحابه فقال كفانيهم الله تعالى فقال للملك إنك لست بقاتلي حتى تفعل ما آمرك به قال ما هو قال تجمع الناس في صعيد واحد وتصلبني على جذع ثم خذ سهما من كنانتي ثم ضع السهم في كبد القوس ثم قول بسم الله رب الغلام ثم ارمني فإنك إذا فعلت ذلك قتلتني فجمع الناس في صعيد واحد وصلبه على جذع ثم أخذ سهما من كنانته ثم وضع السهم في كبد القوس ثم قال بسم الله رب الغلام ثم رماه فوقع السهم في صدغه فوضع يده في صدغه فمات فقال الناس آمنا برب الغلام فأتي الملك فقيل له أرأيت ما كنت تحذر قد والله نزل بك حذرك قد آمن الناس فعمر بالأخدود بأفواه السك فخدت
فخدت وأضرم فيها النيران وأضرم فيها وأضرم فيها النيران gitu kan. وقال من لم يرجع عن دينه فاقحموه فيها أو قيل له اقتحم فاقحموه فيها أو قيل له اقتحم ففعلوا حتى جاءت امرأة ومعها صبي لها فتقاعست أن تقع فيها فقال لها الغلام يا أماه اصبري فإنك على الحق رواه مسلم. Thirwatul jabal a'lah wa hiya bikasb dalab. Dari segi bahasa al-qurqur bil dhamil qafain naw'an min as-sufur. Rasanya hak tu tak ada sekat tu ya dak. Eh? Rawah ada kat tu. Ada kan? Wa hiya bikasr dal dal al-mu'jamah. Wa dhammiha wal qurqur bil dhamil qafain naw'an min as-sufur. Was-sa'id huna al-ardul barizah wal-ukhdud asy-syuquq fil ardi kan-nahr as-saghir udrima أوقد أضرم أوقد وانكفأت أي انقلبت تقاعست توقفت وجنبت وجبنت وجبنت يعني هذه نبانية diriwayatkan daripada Suhaib radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berkata dan telah bersabda mana ada seorang raja fi man kana qablakum mana di zaman dahulu mana umat yang terdahulu daripada kamu ada seorang raja di kalangan umat terdahulu sebelum kamu. Dia ada seorang ahli sihir. Falamma kabura, maka apabila ahli sihir itu telah meningkat tua, lalu ia berkata kepada raja itu, sesungguhnya saya ini telah tersangat tua. Carilah, dapatkanlah untuk saya seorang budak, seorang remaja ataupun gulam ni maknanya budak lah biasa cuma ya, budak dalam bahasa Melayu kita untuk saya ajarkannya ilmu sihir ini. Maka raja itu pun telah mendapatkan ataupun telah mencari seorang budak untuknya untuk diajarnya ilmu sihir itu. Dan budak itu di dalam perjalanannya, semasa perjalanannya, tiba-tiba lalu seorang rahib. Idza salaka rahib, faqa'ada ilaihi, lalu dia duduk dekat dengan rahib. Duduk kepada rahib maknanya duduk untuk memberi perhatian kepada rahib itu. Dan dia telah mendengar kata-kata rahib itu. Dan kata-kata rahib itu mengkagumkannya. Dan apabila budak itu datang kepada ahli sihir, wa kana idza tumanni setiap kali lah, maksud dia setiap kali budak itu pergi ataupun datang kepada ahli sihir untuk belajar ilmu sihir lah, maka dia akan lalu dekat rahib itu dan dia duduk di samping rahib itu. Begitulah setiap hari yang berlalu. Dan apabila ia pergi kepada ahli sihir itu, lalu ahli sihir memukulnya kerana lambat. Kerana lambat siapa? Sebab dia singgah dulu tempat rahib itu.
Lalu ia telah mengadu hal itu kepada rahib. Maka rahib berkata, apabila engkau bimbang kepada ahli sihir itu, maka engkau katalah kepadanya, saya lambat kerana saya ditahan oleh keluarga saya. Dan apabila engkau takut kerana lambat pulang, maka apabila engkau takut kepada keluarga engkau kerana lambat pulang, maka katakanlah, ahli sihir telah menahan saya. Itu apa yang diajak oleh rahib kepada budak. Fabainama huwa ala dhalik, maka ketika mana ia berada dalam keadaan itu, yakni keadaan berulang-alik itu kan. Fabainama huwa ala dhalik, ketika mana dia berada dalam situasi berulang-alik antara rumah dia dengan rahib dan tukang sihir itu, itulah kerja dia titik harinya. Tiba-tiba dia terserempak, iz ata ala dabbatin azimah, tiba-tiba ia terserempak dengan seekor binatang yang sangat besar. Dabbah ni mana binatang yang berkaki empat lah, yang mana bergerak dengan cara hentakan itu. Besarlah, dalam setengah riwayat, dalam setengah-setengah ulama kata ini maknanya singa, macam-macam lah, tengok dalam tafsir dalam huraian tu. Tapi ini binatang besar yang mengganggu orang ramai. Qad habasatin nas, sesungguhnya binatang itu telah menyekat perjalanan orang ramai, telah menghalang pergerakan orang ramai. Lalu budak itu berkata, pada hari ini mana akan diketahuilah, akan jelaslah maksudnya, apakah ahli sihir itu lebih mulia, lebih baik, ataupun rahib itu lebih baik. Hari ini akan jelaslah siapa yang lebih baik di kalangan ahli sihir, ataupun kalau kita dalam bahasa kita, Kelantan kita, siapa dia yang lebih benar. Lebih benar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Gitu maksudnya. Lalu dia telah mengambil hajaran batu dan dia berdoa, Allahumma, ya Allah ya Tuhan, sekiranya keadaan rahib itu lebih engkau sukai berbanding keadaan ahli sihir itu, maka matikanlah binatang ini sehingga orang ramai boleh meneruskan perjalanan mereka. Lalu ia melontarkan batu itu, lalu ia melontar dabbah itu dengan batu yang dia ambil tadi. Faqatalaha, dan dengan lontaran itu dia telah membunuh binatang itu. Wa madannas, dan orang ramai dapat meneruskan perjalanan. Selepas itu beliau pergi kepada rahib lalu menceritakan kejadian itu. Maka rahib berkata kepadanya, oh anakku, ini bahasa lembut, ai bunayya, padahal tidak anak dia, tapi ini bahasa lembut, ai bunayya, oh anakku, wahai anak, engkau pada hari ini lebih mulia daripada ku. Sesungguhnya engkau telah sampai ke peringkat kedudukan engkau seperti mana yang aku telah lihat, dan sesungguhnya engkau akan diuji suatu hari nanti. Maka sekiranya engkau diuji, janganlah engkau menunjukkan kepada saya. Itu fala tadulla alayya, maksudnya jangan engkau mendedahkan kedudukan saya. Itu maksud fala tadulla alayya. Jikalau engkau diuji, janganlah engkau mendedahkan kedudukan saya. Mana soalan kalau dalam bahasa kita, kak, kalau sekiranya engkau ditanya, siapa yang mengajar engkau ilmu ini,
Jangan bocorkan rahsia bahawa aku yang mengajar kau. Itu maksudnya. Dan budak ini, dia boleh menyembuhkan penyakit buta dan penyakit abras. Sopok, eh? Penyakit sopok. Penyakit sopok ni jenis hak putih-putih lah. Bala kita panggil di bahasa Kelantan kita. Sopok kan? Dan dia boleh merawat, menyembuhkan pelbagai penyakit yang dihadapi oleh orang ramai pada ketika itu. Lalu kawan baik, kawan kepada raja itu mendengar berita tentang budak ini, yang mana kawan raja itu dia telah buta mata. Lalu kawan raja itu datang kepada budak berkenaan dengan membawa hadiah yang sangat banyak. Dengan membawa banyak hadiah. Lalu ia berkata, "Nah, ini semua untuk engkau. Sekiranya engkau boleh menyembuhkan aku." Lalu budak itu berkata, "Sesungguhnya saya tidak boleh menyembuhkan sesiapa pun. Sebenarnya yang boleh menyembuhkan, yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Bukan saya. Sekiranya engkau beriman kepada Allah, saya akan doa kepada Allah supaya Allah menyembuhkan engkau." Itu saya terjemah mafhum, eh. Fa'amana billahi ta'ala. Lalu kawan raja itu beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lepas tu budak tu berdoa lah. Fasyafahu Allah. Lalu Allah menyembuhkan penyakit buta itu yang dihadapi oleh Jalisul Malik itu, kawan raja itu. Maka selepas itu pergilah ataupun datanglah kawan raja itu kepada temannya, yakni raja itu, ataupun kita terjemah mafhum. Lalu beliau pergi menemui raja dan duduk berdekatan dengan raja itu seperti mana biasa beliau lakukan. Lalu raja itu bertanya, "Siapakah yang telah menyembuhkan mata engkau?" Itu radda alaika basarak, yani siapa yang telah mengembalikan mata engkau, basar mana penglihatan engkau, siapa yang telah mengembalikan penglihatan, atau dalam mafhumnya siapa yang menyembuhkan penyakit buta yang engkau hadapi. Lalu kawan raja itu menjawab, "Rabbi, Tuhan saya." Lalu raja itu bertanya, walaka rabbun ghairi, apakah engkau ada Tuhan yang lain selain daripadaku, selain dariku? Apakah engkau ada Tuhan lain selain daripada aku? Jawab kawan raja itu, "Tuhan saya dan Tuhan engkau adalah Allah." Fa'akhadahu, lalu raja itu menangkapnya dan beliau terus-menerus mengazabnya sehingga kawan raja itu mendedahkan, memaklumkan kepada raja berkenaan dengan budak itu. Lalu budak itu dibawa mengadap kepada raja. Jadi makna kita ni ringkas ni, maksud dianya bila Jalisul Malik, kawan pada raja itu diazab supaya sembuh, siapa sebenarnya yang menyembuhkan engkau, siapa? Malah dia membocorkan rahsia. Dia kata budak, ada seorang budak. Budak tu raja tahu dah siapa ni. Faqala lahu al-maliku, bila budak itu dibawa menghadap raja, faji'abi, ja'abi ni mana apa ni, datang, dibawa datang, ja'a. Kalau misalnya kita kata ja'a maknanya datang, tapi kalau dia muta'addi dengan harf ja'abi, datang dengan membawa, itu makna dalam bahasa Arab. Jadi bila kita mari dalam bentuk bina majhul, faji'abi makna dia datang dalam keadaan dia dibawa, bukan dia datang sendiri, dia dibawa. Tu makna kalau kita belajar Arab kan, maknanya dia sini dia asalnya fa'il lazim, tapi untuk jadi itu dia muta'addi bi ghairihi, dia panggil dia muta'addi bi ghairihi.
Qala lahul malik, lalu raja bertanya kepada budak itu, ai bunayya, wahai anakku, itu bahasa lembut eh, qad balagha min sihrika ma tubri'ul akmaha wal abras, sesungguhnya sihir engkau telah sampai ke peringkat engkau boleh menyembuhkan penyakit akmah dan abras. Mana penyakit? Akmah dan abras. Siapa boleh menyembuhkan penyakit? Penyakit ini penyakit payah. Wataf'alu wataf'alu, dan engkau buat begini, engkau menyembuhkan penyakit ini, engkau menyembuhkan penyakit ini. Begitulah. Sebab dia bukan dua penyakit itu saja dia boleh sembuh. Banyak lagi. Lalu budak itu menjawab, sesungguhnya saya tidak menyembuhkan sesiapa pun. Sebenarnya yang menyembuhkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Lalu raja itu menangkapnya dan dia diseksa berterusan sehingga ia mendedahkan kedudukan gurunya yakni rahib itu. Lalu ditangkap rahib dan dibawa menghadap raja itu dan ditanya, faqilalahu, faqilalahu ni asal mana ditanya, di sini maknanya dipaksa lah maksudnya, faqilalahu, lalu rahib itu dipaksa, irji'an dinik, supaya ia kembali kepada agama asalnya. Fa'aba, tapi rahib itu enggan, tidak mahu kembali kepada ajaran asal. Fada'a bil minshar, lalu dibawa minshar. Minshar ni mana gergaji ya? Gergaji. Fawudi'al minshar fi mafriqi ra'si, lalu diletakkan gergaji itu di belahan rambutnya. Mafriq ni tu tepat belah rambut, dia tengah ni. Tepat kita sisir rambut, orang sisir rambut dia belah tengah tu, tepat tu dia panggil mafriq. Mafriq ni dia panggil apa ni, isim makan lah. Seperti majlis, isim makan, tempat duduk. Asal mana dia? Masjid, tempat sujud. Atau azan yang sama. Mafriq, mana tempat belahan rambut. Maknanya gergaji itu diletakkan betul-betul di tengah kepala. Fashaqqahu hatta waqa'a shaqqah, lalu ia membelahnya. Mana orang suruh raja itu membelahnya sehingga waqa'a shaqqah, sehingga jatuh belahan kepala yang dibelah itu. Kalau saya nak terjemah mafhum, sehingga jatuh tergoleklah. Tu belahan kepala dia belah semua. Mana jatuh tu maknanya, kalau dalam mana syarah tersebut tu jadi tekolil. Tekolil, dia belah, belah semua, keluar habis lah otak tu. Sampai begitu sekali ya, seksaan. Kemudian dibawa pula kemudian dibawa pula kawan raja itu, maka diperintahkan dia supaya dia kembali ke pangkuan agama asalnya. Dia juga tidak mahu. Lalu diletakkan gergaji di belahan kepalanya dan dibelahnya sehingga terbelah dua kepalanya dan terjatuh. Kepala tu bila terbelah tu dia terjatuh, bila dia jatuh ke kiri dan ke kanan, itu maksudnya. Kemudian dibawa pula budak itu dan diarahkan supaya ia irji'an din, supaya murtad lah, kalau terjemahan mudah, supaya murtad, supaya dia kembali, irji' kembalilah kepada agama engkau, hak asal. Budak itu enggan. Lalu ia diserahkan kepada beberapa orang sahabat abni ashabi, beberapa orang teman-temannya, yakni teman raja itu. Dan raja itu berkata, bawa budak ini ke bukit sekian-sekian. Kaza-kaza bukit, berikut bukit sekian-sekian lah. Tak sebutlah nama bukit tu, bukit apa, tapi bukit yang ma'ruf pada waktu itu. Kamu bawa budak ini naik ke atas bukit,
Maka apabila kamu sampai ke kemuncaknya, kalau ia tidak, kalau ia kembali ke agama asalnya, maka selamatkanlah dia. Illa, dan jikalau dia tidak kembali kepada agama asalnya, fatrahuhu, lemparkannya, humban budak ini dari puncak bukit itu. Lalu mereka membawa budak ini, dan mereka membawa budak ini dan sampai ke kemuncak bukit itu. Maksud fazahabu bihi fasa'adu bihi al-jabal. Mereka bawa sehingga sampai ke kemuncak bukit, ke puncak bukit itu. Lalu budak itu berdoa, ya Allah, ya Tuhanku, selamatkanlah, lindungilah aku daripada mereka, bima syi'ta, dengan apa yang engkau kehendaki. Lindungilah aku daripada mereka, yakni ashab raja tadi, bima syi'ta, dengan kehendak engkau maksudnya. Lalu lalu bergegarlah bukit itu kepada teman-teman raja tadi. Fasaqatu, lalu mereka jatuh dari puncak bukit itu. Dan budak itu berjalan pergi menemui raja. Ah, budak itu jalan, bila dia tua tu, dia pergi bertemu dengan raja itu. Lalu raja itu bertanya kepada budak berkenaan, ma fa'ala ashabuk? Ma fa'ala ashabuk ni, di segi terjemahannya kita terjemah, apa yang telah dilakukan oleh teman-teman engkau. Kita terjemah gini lah, ma fa'ala ashabuk, apa yang berlaku pada orang bersama engkau. Itu terjemah mafhum, sebab dia digiram, dia dibawa oleh beberapa orang suruhan raja, tiba-tiba dia balik berseorangan. Maka raja tanya dia, ma fa'ala ashabuk, apa yang berlaku kepada orang yang bersama engkau. Dia pun jawab, kafanihimullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala telah melindungi aku daripada gangguan mereka, daripada perbuatan mereka. Lalu raja serahkan pula budak ini kepada sekumpulan kawan-kawannya, ataupun lebih tepat kita nak sesuai dengan keadaan ini, lalu raja itu menyerahkan budak ini kepada orang suruhannya ataupun kepada tentera-tentera dia. Faqala, di mana raja itu menyuruh supaya budak ini, supaya mereka membawa pergi budak ini. Ini tidak atas bukit dah. Lalu mereka membawa budak itu menaiki kapal ataupun perahu, dan mereka berlayar pergi sampai ke tengah lautan. Raja kata, pergilah, pergi bawa budak ini. Bawa dia, letak, bawa dia naik kapal, dan kamu pergi bawa dia ni sampai ke tengah laut. Itu mana tawassatu, mana kamu berlayarlah pergi sampai ke tengah laut. Kalau budak ini murtad, biarkanlah. Wa illa, tapi kalau dia berdegil, yakni enggan untuk kembali pada agama asal, mana kamu campakkannya ke laut. Itu arahan daripada raja itu. Lalu mereka pun membawa budak itu pergi. Lalu budak itu berdoa seperti mana doa yang sebelum ini, ya Allah, ya Tuhan, Allahumma kfinihim bima syi'ta, ya Allah, ya Tuhanku, lindungilah aku daripada mereka dengan kehendakmu, dengan apa yang engkau kehendaki, mana dengan kehendakmu. Lalu fankafa'at bihimus safinatu, lalu terbaliklah kapal itu. Faghariku, dalam setengah setengah pun ni dalam huraian dia kata sebenarnya tidak terbalik. Dia macam apa ni? Gadia kita tadi. Kalau bahasa Kelantan kan. Jadi kapal tu jadi kocoklah. Jadi macam nak terbalik. Menyebabkan terjatuh orang-orang suruhan raja itu. Tapi ada setengah tu dia kata makna terbalik lah, tapi budak ni selamat.
Lalu mereka mati lemas, tenggelam dan lemas. Dan muda itu berjalan pergi menghadap raja. Lalu raja bertanya dia, apa yang berlaku kepada orang-orang bersama engkau? Lalu budak itu menjawab, Allah telah melindungi saya dari gangguan mereka, dari perbuatan khianat mereka. Lalu budak itu berkata kepada raja, innaka lasta biqatili, sesungguhnya engkau tidak boleh membunuhku, hatta taf'ala ma amuruka bih, sehingga engkau lakukan mengikut apa yang aku suruh. Kalau engkau sanggup ikut arahan aku, barulah engkau boleh membunuh aku. Lalu raja itu bertanya, mahwa, apa dia? Budak itu menjawab, engkau himpunkan orang ramai di satu tanah lapang yang luas, dan engkau regangkan aku, yakni salib aku, di batang kurma. Kemudian engkau ambillah salah satu daripada anak panah dari bekas simpanan, dari kinanati. Lihat dia bekas anak panah, lihat dia sakut atas belakang. Itu makna kinanah, bekas anak panah kulah. Engkau ambil anak panah daripada bekas anak panah, kemudian engkau letakkan anak panah itu pada busurnya, pada busur panah. Kemudian engkau kata, ketika engkau nak memanah, engkau sebut, Bismillahirrabbilghulam, dengan nama Allah, Tuhan budak ini, summarmini, kemudian engkau panahlah aku. Sesungguhnya engkau, jikalau engkau melakukan yang demikian, qataltani, engkau mampu membunuh aku. Lalu raja itu pun menghimpunkan orang ramai di satu tanah yang lapang yang luas, dan dia telah menyalib dan telah meregangkan budak itu di pohon tamar. Kemudian dia telah mengambil anak panah daripada bekas anak panah budak itu. Kemudian ia meletakkan anak panah itu pada busurnya. Kemudian raja itu berkata, Bismillahirrabbilghulam, dengan nama Allah, Tuhan budak ini. Kemudian ia memanahnya, dan anak panah itu terkena pada sudrih. Sudrih ni antara mata ni dengan telinga, jarak. Antara sini ke sini dia panggil ni sudrih, di pelipis, bukan pelipis. Jadi ni saibain lah. Ni antara sini. Ma bainal ain wal udhun, antara anak mata kena sini. Itu sudrih dia panggil. Mana kawasan ataupun ni antara mata dengan ni telinga, itu dia panggil sudrih. Kena anak panah itu mengenai sudrihnya. Kita panggil apa dalam bahasa Melayu sini? Pelipis, itu di situ pelipis. Apa pelipis? Saya ingat pelipis sini. Sini. Tapi hak jelasnya kalau kita tengok dalam hak syarah tu, mana ma bainal ain wal udhun, ni jarak ni di antara mata dengan telinga. Di situ pelipis dia. Jadi terkena situlah. Fa wada'a yadahu fi sudghi, lalu ia meletakkan, bila kena tu dia letak tangan dia. Di sudghi dia tu, di pelipis itu, tempat yang kena panah itu. Famata, lalu dia pun mati. Lalu budak itu pun mati. Faqala an-nas, lalu orang ramai yang menyaksikan kejadian itu, mereka berkata, amanna bi rabbil ghulam, saya telah beriman, kami telah beriman dengan Tuhan budak ini. Lalu dibawa raja. Dibawa raja tu maknanya untuk melihat dengan dekat lah bagaimana keadaan budak itu. Dan dikatakan kepada raja itu, ara'aita ma kunta tahdharu qad wallahi nazala bika hadruk. Tidakkah engkau melihat hari ini apa yang dulunya engkau bimbangkan? Sesungguhnya demi Allah,
Allah telah Allah telah menjadikan kenyataan apa yang engkau bimbangkan. Inilah engkau bimbang. Maknanya kita faham daripada ni, raja ni dia bimbang sangat. Rakyat dia ni akan kata bahawa ada lagi Tuhan lain. Sebab dia ajar kepada tu, kepada rakyat dia, dialah Tuhan dia. Tiba-tiba hari ni rakyat dia secara keseluruhan dengan jumlah yang begitu ramai sebut, kami beriman kepada Tuhan Buddha ini, yakni Allah. Jadi benda tu lah dia paling bimbang, paling takut raja ni. Qad amana an-nas, semua manusia pada hari telah beriman kepada Allah. Fa'amara bil ukhdud. Dia hadis ni sebenarnya kalau tengok dalam Ihya Muslim ni, tajuk tajuk ashabul ukhdud, mana orang-orang yang dibakar di dalam lembah. Ukhdud tu kita sebutlah apa makna ukhdud ni, ya. Dia ada huraian dia. Dia macam parit ataupun macam anak sungai. Kemudian dia sekak kiri dan kanan, kemudian diletak api dan dihumbankan rakyat dia dalam lubang. Bukan lubang sebenarnya, dia macam parit panjang yang luah, yang ada dinding tu dinding dengan tanah. Dia macam kita tali air yang kira tinggi lah dia punya tebing dia. Kemudian dia sekak kiri kanan menyebabkan bila jatuh tu tak boleh nak daki naik tali. Dalam tu dia pingat api lah, dia hidupkan api yang besar. Dihumbat setiap rakyat dia yang kata ada lagi Tuhan lain selain daripada dia. Fa'amara bil ukhdud bi afwahi as-sakak fakhuddat wa udrima fiha an-niran. Sini dia ada buat sini. Sini adalah saya pun tak pasti setengah-setengah nuskah tu ada buat ke tidak. Sini dia ada huraf, mana kalimah-kalimah yang agak rumit. Dia ada sebut. Lalu raja itu telah memerintahkan supaya disiapkan ataupun digali, maknanya lubang seperti parit, yang mana dinding keduanya adalah tebing tanah. Gitu. Ataupun boleh juga disebut, maknanya parit-parit seperti lorong itu bentuk dia. Senang kat sepas sungai tak ada air dalam. Kemudian di situ di di konsep dia sepas ni lah, kita kata sepas kita tempat kita bakar air dia panjang tu. Jadi api tu dia akan haba dia akan apa ni, haba dia tu akan pergi ke satu arah. Maknanya panah lah. Haba dia tu tidak akan pergi ke lain. Itu tujuan maksud dia je. Sepas contohnya kita kalau kita ambil satu tong lah, kata tong besi. Kita bubuh api dalam. Maknanya ada atas api tu, haba dia tu akan panas satu hala. Memang panas. Tujuan nak supaya kepanasan tu tidak bergerak ke arah lain. Itu tujuan dia. Dan dinyalakan api. Jadi fakuddat tu, maka dibuatlah. Maka dibuat seperti mana ukhdud itu. Bi afwahu sakat tu maknanya dibuat parit kemudian diskap. Diskap afwah tu, afwah dia asal mana ni, mulut ni bibir ni, asal maknanya. Maknanya dibuat parit yang panjang kemudian diskap. Bibir dia di mulut dia, kita tahu kepala dia diskap. Belakang dia pun diskap. Gitu. Jadi panjang gitu. Kemudian udrima fihi an-niran, dinyalakan di dalam parit itu api. Itu dahsyat . Dan raja itu berkata, sesiapa yang tidak mahu kembali kepada agama asal, fakhamuhu fiha, maka hendaklah kamu humbankannya di dalam parit api itu, di dalam ukhdud itu. Ataupun dikatakan kepada orang yang tidak mahu kembali kepada agama asal itu, dikata iqtahim, terjunlah. Sini syak perawi lah. Sama ada petugas-petugas raja itu menghumbankan, itu maksudnya kalau faqhamuhu fiha, maknanya kamu humbankan orang itu, ataupun suruh dia sendiri terjun, itu maksudnya iqtahama. Kalau iqtahim itu maknanya terjunlah. Kalau faqhamuhu
kamu lemparkan mereka dalam api. Itu maknanya. Lalu suruhan-suruhan raja itu melakukan demikian, yang demikian sehingga tiba kepada seorang perempuan, bersama dia ada seorang bayi, seorang anak kecil. Sabiyul laha itu maknanya anaknya. Sabiyu itu budak kecil, laha miliknya, yang ini anak dia lah, anak kecil. Di bawah pangkuan dia, dia pegang anak dia tu. Jadi budak ni budak lelaki lah. La fataqa asad an taqa'afin. Lalu perempuan itu bila dia pergi dekat dengan jurang ukhdud itu, api itu, fataqa asad, dia berhenti dan dia menjadi takut. Dia berhenti. Dia berhenti tu nampak nak undur ke belakang sikit. Dia jadi takut bila melihat api yang menyala-nyala itu. An taqa'afin, takut dia terjatuh ke dalam api. Lalu anak dia, faqala laha al-ghulam, lalu anak yang di dalam pangkuan itu, yang di dalam dia duduk dukung lah, anak dia duduk dukung tu kata kepada dia, anak ni kata, ya amma, wahai ibuku, isbiri, sabarlah, fa innaki alal haqq, sesungguhnya ibu berada di atas kebenaran. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Ini bawah tu dia ada buat tahlil lughah. Bawah tu dia ada buat tahlilul lughah. Zarwatul jabal maknanya a'lah, puncak bukit. Zirwah, zirwatul jabal maknanya puncak bukit. A'lah tu ke puncak dia. Kita boleh baca dia boleh baca dua sini mengikut itu ni. Bikasri dhal al-mu'jamah wa dhammiha. Boleh baca dengan zir, boleh baca dengan zur, boleh baca dua. Dua wajah boleh baca tu. Zirwatul jabal pun boleh, dengan zurwatul jabal pun boleh. Qurqur, disebut tadi qurqur tu mana baca dengan dhammah kedua-dua qaf, bi dhammil qafain. Baca dengan dhammah kedua-dua qaf. Nau'un minas sufun, ini jenis kapal, jenis perahu. As-sa'id huna, sa'id yang dimaksudkan di sini, hak kita sebut sebagai tanah lapang yang luas, itu maknanya al-ardul barizah, tanah yang terbuka, tanah yang terbuka. Tanah lapang lah. Tujuan apa? Supaya semua orang dapat menyaksikan kejadian itu. Kalau kita kat sepuluh pada pasir, pada bola, jelah. Kenapa? Tidak di tanah yang ada pokok yang tinggi rendah, tidak, nak tanah yang sama, supaya semua rakyat yang berada di tempat itu dapat melihat dengan jelas kejadian yang akan berlaku itu. Al-ukhdud asyukuk fil ard, yani belahan-belahan pada bumi seperti sungai yang kecil. Kita panggil tali air misalnya. Dia ada tebing, sungai kecil dah, dia ada tebing. Tu. Lepas tu dia sekatlah. Dia sekat. Sekat dengan tanah kau sekat tak? Ikutlah apa saja dia sekat. Belakang repair. Sebab dia nak mengambil, dia nak panggil ruangan yang khusus lah maksudnya. Udrima yani uqida, dinyalakan. Wan kafat ay inqalaba, terbalik. Boleh juga di mana terbalik. Taqa'asa tawaqqafa, dia berhenti. Wajabunat, yani dia jadi takut, jadi gum. Gitu maksudnya. Ini hadis ni panjang. Imam Nawawi letak hadis ni di bawah tajuk bab sabar. Kalau kita tengok hadis ni, ni dahsyatlah. Nabi cerita umat terdahulu. Umat terdahulu, umat sebelum kamu. Ashabul Ukhdud ni sebenarnya dia ada khusus tu, cerita dia tu. Dalam hadis Muslim, dalam kitab Muslim ada khusus, bab khusus tentang Ashabul Ukhdud ni. Jadi insyaAllah waktu tu kita akan bincang selepas ni lah. Secara itu cuma kita ambil sikit ya. Jadi dalam hadis ni, ni Imam Nawawi kemukakan hadis ni dalam bab sabar. Dan kita tengok cerita dia tu agak ganjil lah. Yang berlaku kepada umat terdahulu. Umat terdahulu. Yang pertamanya, kita terus pergi kepada poin dia lah. Yang mana kita lihat di sini beberapa watak yang jelas dalam hadis ini. Pertama sekali seorang raja. Yang kedua seorang, apa ni, seorang ahli sihir yang tua. Lepas tu seorang muda yang kira sebagai pelajar kepada ahli sihir itu.
dan dia juga pelajar kepada seorang rahib. Rahib sini ni disebut seorang rahib yang ahli ibadat, dan dia juga seorang alim, bukan sekadar ahli ibadat tapi dia seorang alim. Dan disebutlah watak lain rakyat dia, itu beberapa perkara. Daripada hadis ini kita nampak fenomena di zaman itu bahawa raja ini dia banyak bergantung kepada ahli sihir itu dalam bab pemerintahan dia. Dia nak tanya apa-apa sebab dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu Taala. Jadi dia nak tahulah apa yang berlaku pada kerajaan dia di masa akan datang bagaimana. Jadi tempat dia kita kata bertanya adalah ahli sihir. Jadi benda ni berlaku. Kalau berlaku zaman dulu, sekarang ni pun berlaku. Kita tengok sungguh-sungguh orang, okay, benda ni berlaku. Ni. Jadi di sini hadis ni Nabi cuba nak menggambarkan kepada kita salah satu sifat kesesatan manusia itu bergantung kepada makhluk untuk tahu perkara lain, perkara yang akan berlaku. Jadi benda ni sampai sekarang pun berlaku. Sampai sekarang pun berlaku. Sebab kita ni berat kena setengah tu nak neko ada-ada, walaupun sekarang dia kata-kata ada. Tapi sekarang ni pun ada lagi anak nak puasa, pergi jumpa Tok Mama. Suruh Tok Mama tulis di pembaris, di pensel. Ada lagi lah tu, ada lagi. Jadi benda-benda gitu. Orang politik ada juga. Orang politik ni ada juga Tok Mama dia. Dukun-dukun dia kadang-kadang mari jauh tu, mari India ni misalnya tu. Bisa-bisa lah tu. Dia ada. Jadi penyakit ni kalau dulu ada, sekali pada. Sebab manusia dulu, manusia ni dia manusia yang sama. Dari segi prinsipnya sama. Cuma perubahan tu dari segi hak zahir sahaja. Perasaan tu sama. Kebimbangan tu sama. Kesesatan tu dia tetap ada. Yang sesat, yang berada di atas kebenaran tetap ada. Okey, baik. Sini bila ahli sihir itu dia tengok kedudukan dia sepuluh tua, dia nak cari kita kata generasi baru lah, pelapis dia yang nak mewarisi ilmu sihir dia itu. Dia minta pada raja supaya cari seorang budak. Maknanya budak sini budak yang terpilih lah. Iba'ath tu maknanya faba'ath, maknanya cari, pilih budak yang berpotensi, yang ada bakat untuk supaya dia boleh ajar ilmu sihir ini. Daripada sini ulama kata daripada hal ni fenomena mendidik, memberi ilmu kepada budak-budak ini, ini sebenarnya hak manusia faham secara fitrah lagi. Kerana nak, kalau kita nak ajar ilmu, kita kena bermula daripada budak-budak ini. Ketika dia boleh meniru tu, kita ajar selalu. Dia pandai meniru, dia sesuai dengan dia. Sebab tu dia minta budak-budak, kerana budak ni ke mana pun segi ingatan dia segar. Lepas tu dia mudah nak uruh dengan kata, nak banding dengan orang tua. Kita beza, kita ada anak murid hak perikat budak dengan anak murid hak tua. Tak serupa cara nak uruh tu. Dia budak-budak ni lebih banyak perkara kelebihan dia. Dan dia masa dia panggil dia boleh ngaji sebab dia tidak banyak hala. Gitulah. Jadi banyak kesimpulan yang dibuat oleh ulama'nya. Mana kelebihan budak-budak tu, kepatut kena jaga mulai budak dari segi ilmu dan sebagainya. Yang kedua, jadi ahli sihir ni minta supaya gulam budak, budak ni, gulam ni kecil lagi, peringkat rendah, sekolah rendah lagi ni budak ni, gulam ni. Maksud gulam ni peringkat sekolah rendah tu lagi. Kerana dia memahami bahawa budak ni dia mudah ingat. Sebab ilmu pada waktu dia bersifat syafawi. Tidak tulis-tulis ni. Aku baca. Aku baca amal-amal lagi, dia boleh ingat selalu. Sesuai. Dan dia payah lupa. Sehingga disebutkan ilmu ni melekat pada budak ni bagaikan kita pahak pada batu. Dia lekat. Dan yang ketiga, ni kesimpulan ulama buat lah, antaranya. Noah ni kelebihan budak lagi, kelebihan kanak-kanak lagi. Bila dia daripada awal lagi dia sudah dapat ilmu, sudah diberi ilmu, maka ilmu tu dia akan jadi mantap. Jadi ilmu ni bila dia mantap tu lama, maka ilmu tu dia akan menghasilkan cabang-cabang ilmu daripada ilmu-ilmu asas.
Misalnya budak tu dia ngaji nahwu ketika umur 10 tahun dan dia meneruskan kesinambungan bahasa Arab tu. Cuba bayangkan kalau dia umur 60, bagaimana mantap ilmu dia. Nak berbanding dengan orang tua tak ngaji umur 50. Dia tak akan sama. Ah gitu kan. Jadi dalam cerita ni kita tengok kita ni mungkin tidak sempat nak bicara sudah hari pun kita pun tidak maksud nak sebut nak sebut banyak sebab kan hak ni cerita cuma nak ambil beberapa perkara saja. Nampak sabarlah. Kalau kita tengok dalam hadis ni bagaimana kesabaran sehingga sanggup mati dalam keadaan yang begitu dahsyat sekali. Ini kesan daripada sabar. Kesan daripada iman itu betul-betul melekat pada jiwa itu, itu kesan dia. Dia ada kesan. Keyakinan itu. Yang mana budak ni kalau kita tengok ni, budak ni ni sebenarnya apa ni, waktu dia belajar tu tidak lama sebab dia ketika dia gulam lagi cepat nak guru dia pun terkejut. Guru dia pun terkejut. Yang mana dalam syarah disebut ni budak ni macam ada karamat lah. Belajar sikit tapi cepat Allah beri ilmu sihir itu. Sebenarnya bukan sihir. Cuma disebut sebagai sihir. Allah beri pada dia. Ini kerana doa dia tu. Tak tahulah budak ni setara mana kedudukan hati dia tu. Kerana dia ngaji dengan rahib itu, maka dia tu yakin pada Allah sehingga bila dia doa tu Allah makbulkan. Dan apa yang dia buat tu sebenarnya sikit ya usaha dia. Mungkin dia buat sesuatu hak zahir kemudian dia doa. Doa dia tu mahalnya. Doa dia tu jadi. Tu jadi sembuh. Bahkan bukan satu dua penyakit, penyakit kusta, penyakit apa habis. Penyakit sotok, kita kata bala dan sebagainya. Sehingga tu. Kalau kita ni dalam syarat saya sebut secara ringkaslah. Isyarat-isyarat dalam hadis menunjukkan bahawa budak ini cepat menguasai ilmu. Dan kehebatan dia menyembuhkan penyakit itu mana oleh kerana berlaku dengan jangka masa yang singkat dan pelbagai penyakit yang berbeza-beza dapat dia sembuhkan. Itu masyarakat ya? Maka cerita ini tersebar dengan begitu cepat. Tu kedudukan budak ni memang dikagumi lah budak ni. Gitu ya. Jadi insyaAllah kita akan sambung. Kita sambung semula lah. Saya tak sempat ni. Sini pun pandai juga dia bincang ni. Cuma saya nak buat kesimpulan gitu lah. Kerana hari ni kita naknya bab sabar. InsyaAllah kita bincang semula lah. Saya setakat itulah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.